I nos ta ku bo edishon di bo revista Prioridat Ended Now kaminda nos ta para ketu na e abuso doméstiko i diferente otro tiponan di abuso. A wòrdu komprobá un den kada tres hende muhé, un den kada kuater hende hòmber ta sufri di abuso doméstiko di un manera òf otro. Anto awe nos a para ketu un rato na esaki i nos tin huntu ku nos nos señora Omaira Leeflang kaminda e tambe lo bay duna nos su opinion tokante di esaki mirando kon esaki ta asotando nos pais aktualmente. Señora Omaira, bon bini huntu ku nos. Masha danki pa e invitashon. Laga nos bisa nos ta den un programa kaminda e tópiko ku nos ta bai atendé kuné ta un tópiko hopi delikado. Tópiko delikado ku hopi bia manera revista mes ta bisa hende no ke papia riba dje. Ta p'esei ta un gran laga nos bisa privilegio pa tin e revista aki kaminda ta splika eksaktamente kiko ta e kondishonnan ku nos por usa pa prevení unu, pero tambe kiko nos por hasi ora abusu seksual, violensia doméstiko tuma lugá. I loke ku ta hopi spesial ta e echo ku nos por mira den e revista aki na unda nos por akudí ora mester di yudansa. Pasobra laga nos ta sinsero, abusu seksual, violensia doméstiko ta asina impaktante den bida di hende ku hopi bia bo no sa fi unda bo ta buska e yudansa. Pues, ku e revista aki a lo ménos nos ta haña un oportunidat pa reflekshoná riba e problema, nos ta haña oportunidat pa studia e karakterístikanan di e problema, pero tambe nos ta haña un oportunidat pa siña ku tini yudansa, tin kursonan, tin instansianan ku ta duna yudansa. Ami komo un persona ku tin un página riba Facebook Church Sex Abuse Watch ku m'a instalá pasobra mi ker a demostrá ku abuso seksual por tuma lugá tur kaminda. Sí, anto hopi bia e ta sosodé ku un hende di konfiansa. Korekto. Ta malusá hopi bia e konfiansa, e plataforma ku tin di konfiansa, pa asina laga nos bisa surpasá límitenan moral i asta kriminal. I ta p'esei mi ta bisa ta bon pa nos papia riba dje. E revista Prioridad a tuma e, laga nos bisa, kurashi pa dediká henter un edishon na e tópiko aki i sa si ta na mi, ami ta kere ku tur kas di famia na Kòrsou mester tene un edishon di revista Prioridad edishon Ended Now. Mi amigunan bo mes a skuch'é. Buska bo revista Prioridad, pasobra manera nos ta menshoná, e por ta abo, e por ta ami, e por ta bo yu, e por ta bo bisiña, e por ta bo ruman, bo no sa ki ora e por bati na un di nos su porta. Pues buska bo revista Prioridad ke edishon Ended Now pa bo tambe ta bon informá.